Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Ma'asyiral muslimin wa zumratas sholihin rahimakumullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dari seorang Allah Ta'ala tersedia memasih dan assalamualaikum idza sa'ida al-khatib ala mimbar yaktub, jika khatib sedang berkhutbah di atas mimbar, fala yatakallaman ahadukum, janganlah ada yang berbicara di antara kalian. Wa man yatakallam, barang siapa yang berbicara di antara kalian, faqad lagha, sungguh dia sia-sia. Wa man lagha fala jum'ata lah, barang siapa yang sia-sia maka tidak sempurnalah Jumatnya. Wa amsitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril iman wal islam wa arsyadana ila sabilir rusydi wal qawam
وألهمنا أن نتبع سيرة خير الأنام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعث الله رحمة للعالمين. فيا أيها الناس أوصيكم بنفسي بتقوى الله وقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah nahiya kapujiye nampun naimanaki alimalebih nampun Allah subhanahu wa ta'ala. Buang ia maraja macarinda nakacarindaina, buang ia maraja makamasi nakamasi. Salah satu nikmat Allah subhanahu wa ta'ala yang paling tinggi nilainya di sisi manusia adalah nikmat kesehatan. Itulah sebabnya ulama berkata, as-sihhatu tajun ala ru'usil as-sihhah wa la yaraha illa al-a'innah. Kesehatan adalah mahkota, terdapat di atas kepala orang-orang yang sehat, dan tidak ada yang mampu melihat mahkota itu kecuali orang-orang yang sudah sakit. Bersyukur dawerengi adisik di sini Allah subhanahu wa ta'ala ta'amka patentungi sempadan jumahi nasibawi di rejama. Salawat dan salam kepada junjungan baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Nasri Pamasi dan Assalamualaikum. InsyaAllah beliau akan memberikan syafaat kepada umat Islam, dan semoga kita semua bersama dengan beliau masuk ke dalam surga yang dijanjikan dengan penuh kenikmatan. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Di dalam Al-Quran surah Al-Munafiqun ayat 9, narampe itu alima lebih nafumullahu subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah karena hartamu dan keturunanmu membuat kamu lalai mengingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan barang siapa yang berbuat demikian, maka termasuk golongan orang-orang yang merugi. Ini tuh sababna jamaah Al-Qasib di hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini semua akan ditanya. Satu dari beberapa pertanyaan Allah nanti adalah an malihi, tentang hartanya
manusia warang parang tatu asawni di pasipul warang parangi peras keringat bangkin tulang, tapi apa tujuannya sebenarnya? Nina tadega kimatu Allah Ta'ala amalihi, hartanya min aina kasabahu wa min aina anfaqahu. Dari mana kau dapatkan harta itu? Dan kemana kamu infakkan sebagian harta itu? Itu datanya hikmah. Hanya sebuah keniscayaan seorang manusia atau kita semua mencari harta, kecenderungan untuk pasipulu walang parangi wa tuhibbunal mala hubban jamma. Allah sendiri menginformasikan kepada kita, yaitu tahu, yaitu rupa tahu, namun tidak ada tu pasipulu walang parangi wa tuhibbunal mala hubban jamma. Manusia itu selalu mengumpulkan harta. Kemudian di ayat yang lain, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta dan keturunan adalah perhiasan kehidupan dunia. Sesuatu yang kita bangga-banggakan, harta dan keturunan. Menurut ulama, mengapa kata harta dalam Al-Quran atau hadis disebut al-mal atau mal? Itu diambil dari kata dasar mala yamilu mailan, dalam fi'il madhinya mala yamilu mailan, artinya kecondongan, kecenderungan, ketertarikan seorang kepada sesuatu. Mal adalah kecenderungan. Memang harta membuat manusia condong untuk mendapatkannya. Sebab mengapa salah satu fungsi dari harta jamaah adalah sebagai penggerak aktivitas kehidupan ukhra, duniawi dan ukhrawi. Ada satu ayat dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 5, amwalukumul lati ja'alallahu lakum qiyamah. Yaitu barang-barangmu Allah jadikan sebagai penggerak aktivitas kehidupan dunia. Ada yang menarik penjelasan Andrew atau Van Rijn, kenapa hampir semua ayat dalam Al-Quran ketika disandingkan kata harta dan keturunan, termasuk ayat yang disebutkan tadi pada surah Al-Munafiqun ayat 9, amwalukum wala auladukum. Harta dulu disebut baru anak. Al-malu wal banuna, harta dan keturunan. Kenapa bukan keturunan disebut dulu baru harta? Maka ulama menjawab bahwasanya orang yang punya banyak harta sekalipun tidak ada keturunannya, mana nih? Maka dia mampu untuk melakukan aktivitas-aktivitas kehidupan dunianya. Tetapi sekalipun ada orang yang banyak anaknya tapi tidak ada hartanya, miskin, fakir, tidak ada modalnya, maka terbatas juga untuk melakukan hal-hal yang bisa mendatangkan maslahat dalam kehidupan duniawinya maupun kehidupan ukhrawinya. Itulah sebabnya jamaah ada satu ungkapan Arab, ma qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha. Prinsipnya Tuhan ini, prinsipnya kita semua orang Islam, sekalipun pale dena mega warang paranta, ma qalla wa kafa, apa yang sedikit tetapi cukup makbarakai, khairun mimma kathura wa alha, daripada banyak harta tetapi menyengsarakan pemiliknya. Apa rasa-rasa nih? Mega orang parah, tapi dia nak kena tenang nyawai, dia nak kena menyamuk pentingnya. Buat apa harta kalau tidak ada ketenangan? Yang afdalnya pilih mega orang parah, pilih merepik hilul Allah subhanahu wa ta'ala. Ada satu sahabat mendatangi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
"Ya Rasulullah, inni uhibbuk." Aku ini sangat cinta kepadamu ya Rasul. Faqala, maka Nabi kita undur ma taqul, wallahi inni uhibbuka thalatha marratin. Maka Nabi kita komitmen dengan perkataanmu, aku cinta kepadamu wahai Rasulullah. 3 kali disebut pemuda ini. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "In kunta tuhibbunani fa'idda lil faqri fi 'ifafan. Fa innal faqra asra'u ila man tuhibbuni min as-sayyid intaha." Maka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika kamu mencintai aku dengan sepenuh hati, maka buktikanlah kecintaanmu itu dengan memberi makan orang miskin dan orang fakir. Maka itu akan menjadikan hartamu sebagai bukti kedekatanmu kepada Allah Subhanahu wa taala, sekaligus penolong nanti di hari kemudian. Ia tu mahu tuluk punas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam salah satu riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Inna mimma yalhaqul mu'mina min 'amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi." Hanya yang bisa menemani kita setelah meninggal dunia hanyalah amalnya dan perbuatan baiknya. Ia nematu newaiki, ia nematu ia wasibawa-bawa ila lannaki kuru'e, menolong kita menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kata Nabi, ilman 'allamahu wa nasyarahu. Orang yang mengajarkan ilmunya, orang yang menyebarkan ilmunya. Engkau fakti senang nafak beruang mati tetai masuk amalan, mengalir amalnya. Masya Allah. Yang kedua, waladan sholihan tarakahu, meninggalkan anak keturunan yang pandai mendoakan orang tuanya kalau sudah meninggal dunia. Minimal jamaah masa depan anaknya. Beruntunglah kita yang di pesantren yang dididik, dibina, terutama ibadah sholat di waktunya. Ini mudah apa pandang ke anak di nasib pajak atau anak tuh nanti ya ditanya orang tuanya, kenapa kau tidak perintahkan anakmu sholat? Maka Nabi mengatakan, dua waladan sholihan tarakahu, ini nanti akan menemani kita di akhirat. Yang ketiga, wa mushafan warathahu, dia mewariskan mushaf Al-Quran. Termasuk ilalanna jamaah ada sedekah wakaf Al-Quran. Kita berikan di pondok-pondok pesantren, terutama tahfizul Quran. Kita manfaatkan harta yang Quran diwakafkan itu Al-Quran untuk orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Wakaf dengan ada pesantren. Nabi ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, kaifa abirru ma ba'da mautihima, bagaimana caranya saya berbuat baik orang tuaku sudah meninggal dunia? Nabi mengatakan, wa anta saddaqa ma ma'asarabatika, sedekahkan atas nama orang tuamu, sedekah itu orang tuamu. Itulah kebaikan seorang anak ketika orang tuanya meninggal dunia. Kemudian yang selanjutnya, au masjidan banahu, membangun masjid. Membangun masjid bukan hanya fisiknya jamaah, tetapi memakmurkan masjid, datang untuk melaksanakan sholat 5 waktu, iparwagi berjamaah, termasuk Nabi kita au masjidan banahu. Itulah orang yang membangun masjid. Jangan jadikan masjid sebagai tempat yang sepi. Selanjutnya, au baitan li ibnis sabil, menyiapkan tempat tinggal kepada ibu sabil. Termasuk nasmi anda berunta tuan ritain adalah orang yang mendirikan asrama bagi para santri-santri ibu sabil. Mereka adalah ibu sabil, mereka penuntut ilmu agama. Disiapkan atau paling tidak kita donasikan pembangunan asrama pondok tahfizul Quran.
Kemudian selanjutnya adalah au shadaqatan akhrajaha min malihi wa sihhatihi wa hayatihi, bersedekah, dia sedekahkan sebagian hartanya pada saat dia masih sehat ataupun pada saat masih hidup, dia rajin untuk bersedekah. Betapa banyak ayat-ayat Al-Quran menyinggung, termasuk dalam surah Al-Munafiqun, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Orang yang sudah meninggal dunia mau kembali ke dunia untuk apa? Untuk bersedekah dan untuk beramal soleh. Agama senabita yalhaquhu min ba'di mautihi, itu semua yang disebutkan tadi oleh Rasulullah yang akan menemani sedia ketika kita sudah meninggal dunia kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul basir. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعث الله رحمة للعالمين. فيا أيها الناس أوصيكم بنفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اختم لنا بالإسلام وأختم لنا بالإيمان وأختم لنا بالتقوى وأختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم أحينا مع الإيمان وأمتنا مع الإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عافنا في كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية والاستقامة في جميع الأعمال الصالحات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم pada atas صفوف من تمام الصلاة. Saf yang kosong diisi dan dirapatkan. Mohon kerjasamanya. HP dinonaktifkan dan anak-anak ditertibkan. Terima kasih atas kerjasama. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم
الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله سمع الله لمن السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بربه تعالى سبحان الله. سبحان الله. الحمد لله. الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارفع الولاء والبلاء والوباء والشر والمنكر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينا في قلوبنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه محمد رب العالمين.